Armenians, today the Armenian Youth Federation is in front of the federal building in Los Angeles holding a hunger strike to demand the United States government recognize Artsakh, sanction Turkey, and sanction Azerbaijan. Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Ողջոյն, ողջոյն, սիրելի հայրենակիցներ, բարի իրիկուն, բարի առաւօտ բոլորիդ։ Շնորհակալ ենք, որ կրկին միացաք այս ճգնաժամային օրերուն, բոլորս ալ, իհարկէ, խիստ մտահոգ, երբեմն շատ զգացական, բայց եւ այնպէս բոլորս մեր ուժերը ի գործ դրած, մեր հայրենիքին, մեր զինուորներուն կողքին, մեր թէ վշտակցութիւնը եւ թէ մեր նեցուկը, մեր օժանդակութիւնը ցոյց կու տանք ամէն կերպով։ Այսօր մենք պիտի խօսինք ուղիղ եթերով, անշուշտ է, ընկեր Արամ Մանուկեանին հետ, մեր Լոս Անջելեսի AYF-ի անդամներէն ընկեր Արամ Մանուկեանին։ Կը խնդրեմ, ընկեր Արամ, կը լսէք մեզի։ Բարի երեկո, շատ լաւ կը լսենք որ, յուսամ դուք ալ մեզի կը լսէք որ։ Շատ լաւ, շատ լաւ կը լսենք։ Ընկեր Արամ, ո՞ւր էք այսօր, ի՞նչ կ'ընէք, կրնա՞ք մեզի հակիրճ պատմել։ Այո, մենք այսօր կը գտնուինք որ Ամերիկայի պետական շէնքի դիմաց Լոս Անջելեսի մէջ, որը Wilshire պողոտայի վրայ կը գտնուի, 405 կամ 405 մայրուղիին քով։ Մենք այսօր մեր երկրորդ օրն է արդէն, որ մեր երէկուընէ յայտարարած հացադուլը մեկնարկած է, եւ այսօր մեր ընկերներով եւ մեր հայրենակիցներով այս երեկո հաւաքուած ենք։ Ապրիք, իսկ քանի՞ հոգի էք եւ քանի՞ օրուայ հացադուլ պիտի ըլլայ ասիկա։ Մենք 10 ընկերներով Հայ Երիտասարդաց Դաշնակցութեան, երէկուընէ սկսեալ մինչեւ կիրակի, այսինքն 7 օր, մեր հացադուլը պիտի տեղի ունենայ եւ կիրակի օր այս բոլորը այսօր վերջը, վերջնակէտը, այսպես ասենք, պիտի ըլլայ համահայկական երթ պետական շէնքէն մինչեւ Ազերիի ազրպէյճանական հիւպատոսարանը։ Քայլարշաւ, այսինքն մինչեւ հոն։ Այո։ Good։ Լաւ, իսկ նպատակները ի՞նչ են այս հացադուլին։ Իհարկէ բոլորս ալ գիտենք, բայց կը խնդրեմ մէկ հատ ձեր երիտասարդական անկիւնէն դիտուած եւ ձեր ծրագրած գոլերը, նպատակները մեզի մէկ առ մէկ ըսէք եւ տեսնենք, եթէ հասանելի են կամ ոչ։ Շատ բարի, այսինքն աս մէկ հայ անձնաւորութիւն չկայ աշխարհի մէջ, որ չէ տեսած մեր սփիւռքահայութեան, մանաւանդ երիտասարդութեան կողմէ կազմակերպուած ցոյցեր, խաղաղ, օրինապահ, որոնք աս վերջին մէկ ամսուայ ընթացքին տեղի կ'ունենան որ, եւ դժբախտաբար, դժբախտաբար մեր պահանջները իբրեւ համայնք, իբրեւ ազգ, լսելի չեն դարձած։ Եւ մենք իբրեւ ամերիկահայեր կարծեցինք, որ ամենատրամաբանական միւս քայլը այս է, այսպիսի ծրագիր մը կամ այսպիսի ձեռնարկ մը, հացադուլ մը, որպէսզի աւելի յուսով լսելի դարձնենք մեր պահանջները, որոնք Ամերիկայի պետականութեան, որոնք հետեւեալն են։ Նախ եւ առաջ, Արցախի Հանրապետութեան անկախութեան ճանաչումը, որը միակ մեր կարծիքով երաշխիքն է խաղաղութեան տարիներու ընթացքին եւ երկարատեւ ձեւով զինադադարները մեզի համար բաւարար չեն, նամանաւանդ երբ որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները, Ռուսիոյ Դաշնութիւնը եւ OSCE Minsk Group-ը միասնաբար երեք տարբեր առիթներով զինադադար փորձած են իրականացնել եւ ադրբեջանական զօրքերը, հովանաւորուած իրենց ծնողքի պէս դիտուող միջազգային բեմի վրայ Թուրքիոյ կողմէ, չեն յարգած ատի։ So, նախ եւ առաջ Արցախի Հանրապետութեան ճանաչումը եւ երկրորդ անմիջապէս դադրեցնել Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների բոլոր նիւթական աջակցութիւնը եւ զինամթերքի վաճառումը Ադրբեջանի եւ Թուրքիոյ պետութիւններուն։ Well, կը յուսանք, որ այս տեսակի աշխատանքներ քիչ մը ուշադրութիւնը կը գրաւեն։ Մանաւանդ, օրինակի համար, մենք Լոս Անջելեսի մէջ ըրինք գրեթէ 60-70 հազարով, չեմ գիտեր թիւը ինչքան էր, երկու շաբաթ առաջ ցոյցը որ ըրինք, կամ անկէ զատ նամակները որ կ'երթան, որ Sanction Turkey, ասենք Twitter-ը եւ այդ Rapid Responder-ը մեր ANC-ին, բոլորս կ'ընենք որ, եւ այս անգամ երբ որ երիտասարդութիւնն է ընողը, իմ յոյսս է, որ աւելի ազդեցիկ ըլլայ այդ խնդրանքը եւ պահանջքը։ Իսկ այսօր բան մը կրցա՞ք ընել, մէկու մը մօտեցա՞ք, ինչպէ՞ս եղաւ, նամակ բան մը կրցա՞ք յանձնել մէկու մը։ So, մենք այս շատ տեղեակ ենք, շատ ալ հասկցող ենք, որ մանաւանդ կորոնավիրուսի պատճառով այսպիսի ակցիաներ կամ գործունեութիւններ միշտ սահմանափակուած են, մարդիկ Բայց եւ այնպես մենք այսպիսի ծրագիր մը մշակած ենք, որ ամէն օր նոյն պահանջներու, ինչպէս կ'ըսեն, հովանոցին տակ, այսպես, աւելի ճշգրիտ եւ աւելի մանրամասնօրէն ներկայացած պահանջներ տարբեր ձեւերով կը ներկայացնենք, որ առաջինը, ամենահասանելի ձեւը մեր համայնքին եւ արար աշխարհին, կը ներէք, հազար ներողութիւն, սոցցանցերու վրայ է, առցանց միջոցներով։ Եւ երկրորդ, մենք նաեւ ամէն օր նամակ կը փոխանցենք որ շէնքի մէջ աշխատող պետական գործիչներուն։ Երեք, ամէն օր մեր համայնքին հանդէս կու գանք տարբեր կոչերով, որպէսզի իրենց քաղաքական ձայնը, մեր բոլորիս քաղաքական ձայնը լսելի դարձնենք։ Եւ այսպիսի տարբեր բաներով մենք արդէն հսկայ արձագանք տեսած ենք, ըլլայ տեղական մամուլի կամ միջազգային մամուլի մէջ, եւ կը փորձենք որ շարունակել այդպիսով մեր պահանջները աւելի բարձրաձայնել։ Լաւ, հիմա կ'ուզէի ես այս նիւթին մասին հետո կրկին անդրադառնալ։ Գիտեմ, զբաղած ես ըստ երեւոյթին։ Ընկեր Արամը շատ զբաղած է այս օրերուն, բայց ընկեր Արամ, մոռցայ նաեւ ըսելու, շնորհակալութիւն, որ կրցաք առիթը ստեղծել։ Գիտեմ, որ հիմա արդէն Facebook Live-ի մէջ է ձեր խումբը։ Շնորհակալ եմ, որ այսօր հարթակին եկաք, եւ շատ կարեւոր այս նիւթին մասին մեր երիտասարդներէն լսենք։ Լաւ, պիտի անդրադառնամ հետո կրկին այս նիւթին մասին, ինչպէս ըսի, բայց հիմա կ'ուզեմ, որ դուն մեզի բացատրես քիչ մը AYF-ին մասին կամ ընդհանուր մեր երիտասարդական միութեան մասին, այն անձերուն համար, որոնք գաղափար չունին, ինչ է AYF-ը եւ ինչ են նպատակները։ Կրնա՞ս հակիրճ ձեւով պատմել։ Անպայման, Հայ Երիտասարդաց Դաշնակցութիւնը հիմնուած է Բոստոն քաղաքի մէջ 1933 թուականին, որ Գարեգին Նժդեհի կողմէ, այդ իր ստեղծած կազմակերպութիւնը կ'անուանուէր Ցեղակրօն կամ Ցեղակրօններ, եւ տարիներու ընթացքին աշխարհի չորս կողմը, ուր որ հայութիւն կայ, ուր որ սփիւռքի համայնք կայ, Հայ Երիտասարդաց Դաշնակցութիւնը իր աշխատանքը Ձայնը կտրուեցաւ կարծեմ։ Հա։ Իսկ սփիւռքի մէջ բոլոր քաղաքներու մէջ, երկիրներու մէջ անշուշտ Հոյշտան կայ, չէ՞։ Որոշ երկիրներ երիտասարդական միութիւն կը կոչուին, ՍԵՄ, ԼԵՄ եւ այլն։ Ամերիկայի մէջ կը կոչուի Հոյեչթա, իսկ Հայաստանի մէջ ՀԵՄ, չէ՞։ Ճի՞շդ եմ։ Երեւի ընկեր Արամը ձայնը գնաց, շատ կը ներէք, սիրելիներ։ Օնիկ, կարելի է պզտիկ վիդեօ մը դիտել մինչեւ Արամը գայ։ Այ եկաւ։ Վերադարձար, ընկեր Արամ։ Yeah, կարծես կապի խնդիր կար, կը ներէք, լուսաւորումը եւ Վնաս չէ։ Լուսաւորեմ։ Վնաս չէ։ Արդէն արագ մը կը կրկնէի, որ թերեւս Սփիւռքի բոլոր քաղաքներու մէջ, երկիրներու մէջ երիտասարդական միութիւնը կայ։ Հայաստան կը կոչուի ՀԵՄ, ըսենք ուրիշ տեղեր կը կոչուին երկրին անունը եւ երիտասարդական միութիւն, հոս կը կոչուի AYF, ՀՅޗԹԱ։ Ես կ'ուզէի գիտնալ, որ մեր AYF-ը կամ ընդհանրապես երիտասարդական միութիւնները Հայաստանի երիտասարդական միութեան հետ ինչ տեսակ կապերու մէջ են եւ ինչպէս կը շաղկապուին Հայաստանը եւ Արցախը միասին։ Շատ կարեւոր հարց է, ընկերուհի, որովհետեւ մարդիկ, որ ընդհանրապես միութենական կեանքի հետ շատ չեն առնչուած, քիչ մը դժուար է ընկալել, բայց գաղափարական առումով աշխարհի չորս կողմ մեր երիտասարդական միութիւնները բոլորովին նոյն գաղափարախօսութիւնը ունենք, բոլորս մեր հիմնական նպատակը ազատ, անկախ, միացեալ Հայաստան է, եւ այդ գծով մեր գործելաոճը ապակեդրոն է, այսինքն, ուր որ մենք կը բնակենք, այդ վայրերը, որ մենք կը բնակենք, մենք այդ վայրերուն վրայ մենք այդ որոշումներ կը կայացնենք եւ գործ կը տանենք։ Բայց բարեբախտաբար, որովհետեւ դարերը փոխուած են, մենք շատ-շատ աւելի մեծ, հսկայ առիթներ ունենք, որ մենք մեր միւս շրջաններու հետ, նամանաւանդ Հայաստանի եւ Արցախի երիտասարդական միութիւններու ընկերներու հետ, մենք մեր աշխատանքը աւելի համադրենք եւ միասնաբար տարբեր ծրագիրներ կեանքի կոչենք եւ ատոր ամենավառ օրինակը մեր Youth Corps ճամբարային ծրագիրն է, որ ամէն ամառ տեղի կ'ունենայ, բացի այս ամառ կորոնա թագաժահրի։ Չի լսուիր։ Կը ներէք, սիրելի դիտողներ, որովհետեւ ընկեր Արամը cell phone-ով է եւ անշուշտ շարժուն վիճակի մէջ է, քիչ մը հեռու է երեւի, ինտերնետային կապը այդպէս ալ շատ բացառիկ չէ, բայց հարց չէ։ Կրկին կը միանանք։ Ընկեր Արամ, այո։ Ես փոխեցի, դուրս գացի, որպեսզի աւելի յարմար է։ Հուսով ասանկ աւելի լաւ է, ուր որ էի, կարծես կապը կը կտրուէր կոր։ Վնաս չունի, շարունակենք։ Իսկ ուրեմն Youth Corps-ի պարագան, քանի տարի է տեղի կ'ունենայ Youth Corps-ը եւ կրնա՞ք բացատրել, թէ ինչ կ'ընեն Youth Corps-ին մեր երիտասարդ դիտողներուն համար գոնէ։ Այո, մեր Youth Corps-ի ծրագիրը, ճամբարային ծրագիրը տեղի ունեցաւ 1994 թվականի առաջի Արցախի պատերազմէն հետո, որ այդ նպատակով, որպեսզի Ստեփանակերտի եւ Արցախի բոլոր համայնքները վերանորոգեն։ 2008 թվականին աւելի ճամբարային բնոյթը ստացաւ եւ այդ 2008-էն ի վեր ամէն ամառ Հայաստանի եւ Արցախի տարբեր շրջաններուն իրենք իրենց աշխատանքը կը տանին, որ ամէն ամառ տասնեակ հայ երիտասարդներ Սփիւռքէն կը միանան իրենց հայրենակիցներուն եւ ճամբարներ կը վարեն տեղական երեխաներու հետ, պատանիներու հետ։ Այո, ընդհանրապես, այսինքն educational է, որ տեղւոյն երեխաներուն հետ կ'անցնէք, չէ՞։ Այո, այո։ Տարբեր անգլերէն, hygiene եւ հայոց պատմություն եւ ամենամեծ բանը, որ շաղուին իրարու հետ, իրարմէ սորվին մշակութային այդ տարբերությունները կտրենք Սփիւռքի եւ բանի մեջ, միանան հայրենակիցների միջեւ եւ ընդհակառակը կամուրջներ ստեղծենք, որպես ճիշտ ձեւով միանանք։ Այո, ինչքանով յաջողած է այդ ծրագիրը, ընկեր Արամ, ըսենք այնտեղէն հոս եկող եղած է, հոս ճամբարի կը մօտենան, օրինակ համար ճամբար կ'ընէք հոս։ Մեր երիտասարդական միությունը 1977-ին AYF Camp ծրագիրը հիմնեց, որ մինչեւ այսօր, բացի այս տարի բնականաբար, հոս էի մեր հայրենակիցներուն համար, որը 8 տարեկան է մինչեւ 18 տարեկան, կրնան գալ եւ ամառային ճամբարային ծրագիրի մասնակցիլ։ Այո, այո, մենք գիտենք, մեր երեխաներն ալ անշուշտ մասնակցած են հոն։ Լաւ, ընդհանրապես մեր երիտասարդականի ծրագիրները, պրոգրամները ինչ են հոս մեր քաղաքներու մեջ, Ամերիկայի ափերուն, օրինակի համար, AYF-ականները ինչ կ'ընեն եւ որքանով ակտիվ են։ Կարելի է անոնց մասին անդրադառնալ քիչ մը։ Անշուշտ, AYF-ականները, երբ որ մարդիկ կը միանան երիտասարդական միութեան շարքերուն, իրենք մասնաճյուղի մը կը միանան։ Այսինքն, օրինակ, ես Գլենդել Ռուբէն ուխտի անդամ եմ, եւ ես Գլենդելի համայնքի մէջ տարբեր աշխատանքներ կը տանիմ իմ մասնաճյուղի ճամբով։ Մեր մասնաճյուղը ըլլայ քաղաքական, educational, մշակութային եւ նոյնիսկ ընկերային, social տարբեր ձեռնարկներ կամ ծրագիրներ կը հիմնենք եւ ատոնց վրայ կ'աշխատինք։ Բայց նաեւ կայ ուրիշ առիթներ, իբրեւ AYF-ական, իբրեւ ՀՅШ-ի անդամ, աւելի կեդրոնացուած ձեւով մենք աշխատինք աւելի մեծ խնդիրներու մասին։ Օրինակ, Youth Corps-ի ծրագիրը, օրինակ, այդ յանձնախումբի մէջ մեր ընկերները շատ լաւ գործ կը տանին տարիէ տարի։ Նաեւ ունինք մեր With Our Soldiers կամ մեր զինուորների կողքին ծրագիրը, որ մեր հիմնական ամենամեծ ծրագիրներէն մէկն է նաեւ։ Եւ շատ ամենահեշտ ձեւը բացատրելու անոնց, որոնք առաջին անգամ կը լսեն որ ՀՅШ-ի մասին, ՀՅШ-ն մէկ նպատակ ունի՝ ազատ անկախ միացեալ Հայաստան, եւ այդ նպատակին հասնելու բոլոր ճանապարհներուն համար մեր դուռերը բաց են։ Մեզի մնաց մենք քով քովի գանք, մեր խելքերը իրար քով դնենք եւ ամենաճիշտ ուղղութիւնը, ամենահարմար ժամուն, ամենաճիշտ ռեսորսներով եւ ճիշտ արդիւնքով մենք որդեգրենք, որպեսզի առաջ երթանք։ Եւ ատոր մէջ կայ ինչ որ ցանկացած մեր հայրենակիցներէն կրնան մտածել, ըլլայ քաղաքական գործեր, ընկերային գործեր, educational, մշակութային, athletic, նոյնիսկ մարզային, so, շատ, շատ բաներ։ Ես կրնամ վկայել, որ ես անձնապէս, որ քեզմէ թերեւս 30 տարի մեծ եմ, ես նոյնպէս AYF-ական եղած եմ եւ հոն ստացած եմ իմ ազգային կրթութիւնս, թէ Սուրիայէն եւ թէ հոս Լոս Անջելեսէն, եւ այսինքն, AYF-ին նպատակը միայն ցոյցի երթալով ապրիլ 24-ին ոտքի ելլել եւ ցոյցի երթալ չէ։ Գիտես, դժբախտաբար կարգ մը մարդիկ, որ ատքան ալ լաւատես չեն եւ այս տեսակի կ'արտայայտուին մեր երիտասարդութեան մասին։ Ես ուրախ եմ, որ դուն կը պատմես, թէ AYF-ը ուրիշ բաներ ալ կ'ընէ եւ յատկապէս իմ կարծիքով երիտասարդ, հայ լաւ երիտասարդ կը պատրաստէ եւ ազգային գործիչ։ Մենք, մեզի համար շատ-շատ կարեւոր է, որ բոլորին բացատրենք, որ AYF-ը ապրիլ 24 է, ապրիլ 24 ձեւի կազմակերպութիւն չէ, ընդհակառակը։ Այո։ Տարին 365 օր, շաբաթը 7 օր, օրը 24 ժամ, մեր ընկերները աշխարհի չորս կողմը իրենց աշխատանքը կը տանին, այո, եւ իրենց գործը առջեւ կը տանին, որպեսզի մենք հասնենք մեր գերագոյն նպատակին։ Եւ նամանաւանդ այս օրերուն, պատերազմական վիճակին, ճգնաժամային վիճակի մէջ մեր ընկերները աւելի թասիբով, աւելի եռանդով իրենց ընելիքները կ'ընեն կոր, եւ լիովին, ինչպէս նշեցիք, այդ բոլոր ընթացքի մէջ կը կերտենք կոր սերունդներ, որ մեր ազգին եւ մեր հայ համայնքներուն, ըլլայ Սփիւռքի կամ Հայաստանի մէջ, ճիշտ ուղղութիւնը տան, ապագային ըլլան ղեկավարութիւն համայնքներու մէջ, այո, նոյնիսկ, այո, կառավարութիւններու մէջ, ես դեռ մինչ օրս կ'ուզեմ որ ՀՅШ-ի շրջանաւարտի մը հանդիպիլ, որ իր անձնական կեանքը, իր ազգային կեանքը օրինակելի չէ համեմատած միւսներուն, որտեղ AYF-ի այդ գործելու մէջ, այդ աշխատանքի մէջ մտնալ իբրեւ երիտասարդ գաղափարական ընկերներով շատ-շատ առիթներ կու տայ, որ մենք իբրեւ անձեր նաեւ բարելաւենք եւ ինչքան որ ես տեսեր եմ, մեր ընկերներու 90 տոկոսը, եթէ ոչ աւելին, իրենց անձնական գործը, իրենց անձնական բոլոր լաւութիւնները, լաւ կէտերը կը պարտին իրենց ժամանակի, որ AYF մէջ անցուցին։ Այո, ես չեմ ուզեր, որ, այսինքն, ուրիշ երիտասարդական խումբերու աշխատանքներուն բան մը ըսել, բայց ամենայն դեպս իմ կարծիքով ուրիշ երիտասարդական խումբեր ալ կան, որոնք թերեւս անձնական, թերեւս ուրիշ միութիւններու մէջ են, հոգ չէ, բոլորն ալ թող պատրաստեն երիտասարդներ, ամէնքն ալ ազգային գործիչներ թող պատրաստեն, կարեւորը մեր ապագայ սերունդը, ես վաղուայ ղեկավարները պիտի չըսեմ, դուք այսօրուայ մեր սերունդն էք, այսօրուայ մեր ղեկավարներն էք, որ պիտի ղեկավարէք մեր ազգը յառաջիկային։ Բոլորն ալ թող պատրաստուին, ինչու չէ, բոլոր կողմերէն, ինչպէս որ նաեւ այսօրուայ այս ճգնաժամային օրերուն ամէն մարդու աշխատանքը պէտք է, ամէն ոլորտներու մէջ։ Հիմա գալով ատոր, Այս ձեր հացադուլի ընթացքին, քիչ առաջ քիչ մը պատմեցիր, այս Federal Building-ի գործաւորներէն, աշխատողներէն կամ անցուդարձ ընող մարդոցմէ reaction կա՞յ, անդրադարձ կա՞յ, ինչպէ՞ս են անդրադարձները։ Առաջ որ այդ հարցը պատասխանեմ, մէկ արագ նշում մը, Գարեգին Նժդեհ, ՀՅԴ-ի հիմնադիրը, շատ լաւ խօսք ունի, եթէ կ'ուզէք ազգի ապագայ մը տեսնել, նայէք իր երիտասարդութեան։ Եւ մեր կարծիքով վերջերս այս բոլոր, մանաւանդ պատերազմական օրերուն շատ աւելի յարմար կ'ըլլայ, եթէ Գարեգին Նժդեհ կամ մենք ըսենք, եթէ կ'ուզէք ազգին ներկան տեսնել, տեսէք երիտասարդութեան գործունէութիւնը, միշտ երիտասարդութիւնն է, որ բոլոր քայլերը, յեղափոխական կամ ոչ, կ'առնեն, որպէսզի իրենց ազգային շահերուն հետապնդեն եւ գերագոյն նպատակներուն Գիտակից ըլլան, այո, այո։ Ատոր մէկ օրինակը, օրինակ, 10 ընկերներով մենք այսօր հաւաքուած ենք Federal Building-ի առաջ, մէկ շաբաթ հացադուլ կ'ընենք որ, եւ ատոր արձագանգը արդէն եղեր է շատ-շատ ողջունելի, շէնքէն բոլոր գործաւորները եկեր են, ամենահասարակ բաներէն մեզի ջուր բերելով, մեզի իրենց քաջալերանքի խօսքերը, չէ թէ Հայ Դատի յանձնախումբերու օգնութեամբ մեր տեղին եւ Ամերիկայի չորս կողմի պետական գործիչներուն աւելի լսելի դարձնենք մեր պահանջները իբրեւ համայնք, այդ բոլորը ընթացքի մէջ են եւ միայն երկրորդ օրն է, so յոյս ունենք, որ ինչպէս շաբաթը կ'ընթանայ, այս բոլորը աւելի մեծնան եւ աւելի շատանան։ Այո, լաւ, հիմա որ հոն էք, հայ համայնքէն ի՞նչ կ'ակնկալէք։ Կ'ակնկալէք, որ օրինակ համար հանդիպին ձեզի եւ այնտեղ մնան, խումբ ըլլան, մեծ թիւով երեւին թերեւս։ Հայ ըլլալուն սրբութիւնը եւ բախտաւորութիւնը մենք կը զգանք որ երեկուընէ, որովհետեւ արդէն մեր հայրենակիցներուն 100-էն աւելին օրուայ ընթացքին հանդիպեր են, մեզի ջուր բերելու, Armenia Fund-ին donation ընելու մեր անունին, կամ տարբեր քաջալերանքի խօսքեր եւ շատ ատի մեզի կը ոգեւորէ, բայց կ'ուզենք որ ամէնուն ալ յստակ ըսեմ, որ մեր ըրածը որեւէ բան մը չէ համեմատած մեր զինուորներու զոհաբերութեան։ Մենք ասի կ'ընենք որ մեր բոլորիս պահանջները, մեր բոլորիս քաղաքական ձայնը աւելի լսելի դարձնենք, եւ եթէ մեր հայրենակիցները կ'ուզեն որ անպայման ներկայ գտնուիլ, մենք ամէն երեկոյ ժամը 8-ի եւ 10-ի միջեւ, այս ժամերուն, պզտիկ ծրագիր եւ յայտագիր մը պատրաստած ենք, որ Facebook Live-ով եւ տարբեր սոցցանցերի էջերով մենք հրապարակենք։ Եւ եթէ կ'ուզեն որ գալ, միայն մէկ ճշդում եւ նշում աւելի ճիշդ, որ անպայման, անպայման դիմակներ կրեն եւ երեսները գոցեն, որպէսզի այդ ընկերները, որոնք չեն ստանար որ, իրենք աւելի ապահով ըլլան եւ ապահովուած ըլլան։ Այո, այո, ապրիք։ Լաւ, հիմա քիչ առաջ յիշեցիր մեր զինուորները, զոհուած զինուորները, Հայաստանէն ՀԵՄ-ական ընկեր մը, օրինակի համար, զոհուեցաւ, ընկեր Բենոն, Հոմենըտ-Մենէն ուրիշ երիտասարդ եղբայր մը, ի՞նչ կը կարծես, ի՞նչ կ'ըսէք ասոր մասին։ Դժբախտաբար, դժբախտաբար, մեր կազմակերպութիւնները եւ մեր ազգը այդ գինը, որ կը վճարէ մեր հողի եւ մեր ինքնութեան համար, անհասկնալի գին մըն է, շատ շատ սուղ է, ընկեր Բենոյի պէս օրինակելի հայ երիտասարդներ, որոնց ամէն սերունդէ սերունդ երեւի մէկը կ'ըլլայ, եւ այդ մէկը ինքն էր, եւ մեր բոլոր միւս ընկերները, որոնք կամաւոր գացեր են, զոհուեր են, կամ ալ բանակի ծառայութեան մէջ իրենց արեան գնով հաւատարիմ մնացած են իրենց սկզբունքներուն եւ գաղափարին, եւ իրենց արեան գնով մեր ապահովութիւնը եւ մեր ինքնութիւնը ապահոված են։ Հետեւաբար, այս նիւթին մասին միայն մենք կրնանք իրենց օրինակէն սորվիլ, որ մենք իբրեւ անձ պիտի ընենք ամէն ինչ, որ կրնանք, որպէսզի ծառայենք հայ ազգին, մեր հայրենիքին, եւ ատկէ զատ, յոյս ունենք, որ իրենց զոհութիւնը պարապի չի գնաց, եւ գիտենք մեր հայութեան միասնականութեան աշխատանքներով այդպէս պիտի չըլլայ, պիտի յաղթենք եւ յաղթելու ենք։ Այո, բոլորս, մեր պարտաւորութիւնն է տէր կանգնիլ եւ այդ զոհուածներուն առաքինութիւնը կամ բանը պարապի չտանիլ, եւ մենք պիտի տէր կանգնինք մեր հայրենիքին, մեր պետականութեան եւ Արցախին, իհարկէ, եւ ուրախ եմ, որ մեր երիտասարդներն ալ այդպէս կը մտածեն։ Լաւ, հիմա կ'ուզէի ես, ինչ որ լսեցի, flyer կը բաժնէք կոր հոն ժողովուրդին։ Ատոր անդրադարձը ինչպէ՞ս է եւ ի՞նչ flyer է։ So, օրուայ ընթացքին մենք տարբեր ոչ թէ միայն ժամանակը անցկացնել, բայց աւելի իմաստ տալու մեր գործունէութեան։ Օրուան ընթացքին մենք հացադուլ ընող ընկերները թղթիկներ կը բաժնենք կոր, ըլլայ պետական շէնքի գործիչներուն, կամ ալ անձնաւորութիւններ, որ օդով կ'անցնին կոր կամ կը քալեն կոր, շատերը կամ տեղեակ են եւ մեզի հետ են, այսինքն իրենց աջակցութիւնը կը ներկայացնեն, շատերն ալ տեղեակ չեն, ինչ կ'ըլլայ կոր հոս, ինչպէս բոլորը տեղեակ են, Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու մէջ ընտրութիւնները կու գան կոր նախագահական, եւ ատի շատ, շատ աւելի, կարծես, մարդկանց մտքերու վրայ է, քան թէ մեր ազգային տառապանքներուն ներկայիս, դժբախտաբար, բայց շատերը տեղեակ չեն եւ կը տեղեկացնենք կոր, թղթիկ մըն է, որ կը բացատրէ ինչ տեղի կ'ունենայ կոր, եւ նաեւ ինչպէս կրնան օգտակար դառնալ, ըլլայ նիւթական միջոցներով կամ, եթէ կ'ուզեն կոր, anca.org/alert կայքէջը այցելեն եւ իրենց քաղաքական ձայնը լսելի դարձնել իբրեւ Ամերիկայի քաղաքացիներ, որը նաեւ կարեւոր նշում է, որ մենք բոլորս հոս Ամերիկայի քաղաքացիներ ենք եւ իբրեւ ամերիկահայեր մեր պետութեան մեր պահանջները կու տանք, որովհետեւ վերջ ի վերջոյ ոչ թէ մինակ մեր հայրենակիցներու, այլ բոլոր ամերիկացիներու տուած տուրքի դրամն է, որ Թուրքիոյ եւ Ադրբեջանի համար այսպիսի զինամթերք կը պատրաստէ կոր եւ նիւթական աջակցութիւն կը տայ կոր։ Այո, այո։ Ամերիկացիները յուսամ կը հասկնան ատիկա, որ իրենց տուած tax-ի դրամներն են։ Այսինքն, վերի վարը քանի՞ հատ բաժնած է, քանի՞ հոգի կ'անցնի այդ թաղէն, խճողուած տեղ է։ Շատ խճողուած է, ընդհանրապես շատ քալելով մարդիկ չեն անցնիր կոր կորոնավիրուսի պատճառով, բայց հոստեղ հանրային բասեր շատ կան եւ օթոներ շատ կան, օրուան ընթացքին շատ մեծ քանակով թղթիկներ կը բաժնենք կոր, բայց նաեւ կրկնեմ, որ մեզի համար ատի միայն հոստեղի շատ սահմանափակուած անցող գացողներուն համար է։ Մենք աւելի մեր ջանքերը թափենք կոր օնլայն առցանց միջոցներով մեր պատգամը եւ մեր պահանջները մեսեջը հասցնելու։ Ապրիք։ Ապրիք, իսկ ձեր եռանդը ինչպէ՞ս է, ի՞նչ կ'ընէք առտուընէ մինչեւ իրիկուն։ Ժամանակը անցնելու համար մենք, ըլլայ պատրաստումներ գիշերուայ ծրագիրի համար, թղթիկները բաժնել կամ իրար հետ խորհրդակցիլ, որ այսօրուընէ յետոյ միւս քայլը ինչ է, որտեղ մենք գիտենք, մեր եռանդը հիմա շատ բարձր է, տեղն է եւ ատանկ ալ պիտի մնայ մինչեւ կիրակի օրը, բայց կիրակի օրէն յետոյ երկուշաբթիէն սկսեալ մենք բոլորս, ինչպէս բոլոր ՀՅШԴԱ-ի անդամները, նորէն գործի պիտի անցնենք։ So կը մտածենք, որ ինչ ընենք, մեր քոյր կազմակերպութիւններ, ինչպէս Համազգայինի հետ կը խօսենք, որ նայենք ինչպէս կրնանք աւելի արդիւնաւէտ գործունէութիւն տանիլ եւ մեր համայնքին պահանջները իրականացնել։ Well, միշտ աւելի լաւ է կազմակերպուած ըլլալը եւ ուրախ եմ, որ հիմա գոնէ քիչ մը ժամանակ ունիք նստիլ եւ ամփոփել ձեր միտքերը, դասաւորել եւ իրական ծրագրաւորել։ Լաւ, աւելի գործնական ըլլալու համար, ընկեր Արամ, եթէ երիտասարդներ, որ հիմա կը դիտեն, կամ տիկիններ ինծի պէս երեւի, մամաներ, կ'ուզեն գալ ձեր քովը, կարելի է, կրնան հանդիպիլ ձեզի եւ մնալ ձեր հետ, թերեւս խօսիլ, զրոյցներ ստեղծել։ Անշուշտ, անշուշտ, մենք շատ կը ողջունենք, երբ որ մեր հայրենակիցները գան մեզի հետ նստելու, ժամանակ անցկացնելու, բայց ամենուն կը յորդորենք, որ 8-ի եւ 10-ի միջեւ գան, մենք ծրագիրը պատրաստած ենք ճիշտ այդ նպատակով, եւ ատկէ դուրս, իրական են, ամեն ինչ ունենք, մենք մեր սոցիալական ցանցերու էջերուն արձագանքները երանի տեսնաք, որ քանի հոգի պատրաստ են մեզի ջուր բերելու, սնունդ բերելու եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Ամեն ինչ օքեյ է, մենք ոստիկանութեան հետ խօսած ենք, որովհետեւ արտօնութիւն առած ենք հոս ըլլալու, իրենք խնդրած են մեզմէ, որ շատ ժողովուրդ չի հաւաքենք օրուայ ընթացքին, շէնքը չի խանգարենք, եւ մենք ալ այդ նպատակը չունենք ներկայիս, որ շէնքը խանգարենք։ Մինակ կ'ուզենք, որ մեր պատգամը լսելի դարձնենք։ So, մեր հայրենակիցներուն կ'ըսենք, որ միշտ AYF-ի բոլոր ձեռնարկներուն մեր դուռերը բաց են, եւ այս պարագային 8-ի 10-ի միջեւ, եթէ ներկայ գտնուի, այո, եթէ ոչ, կրնան անպայման տունէն մասնակցիլ մեր Facebook-ի կամ միւս սոցիալական ցանցերու էջերու միջոցով, live կը մտնանք ամեն գիշեր, եւ օրուայ ընթացքին բոլորին տեղեակ կը պահենք, ըլլայ հացադուլ ընող ընկերներու վիճակին եւ գործունէութեան, կամ աւելի կարեւոր, մեր համայնքի եւ միւս AYF-ականներու, միւս ՀՅШԴԱ-ականներու աշխատանքներուն։ Օրինակ, այսօր մենք երեկ գիշեր, երբ որ սկսանք այս ծրագիրը, մեր առաջին կոչը մեր համայնքին, որ երթան իրենց տունին քով նպարատունները եւ խանութները, որ թուրքական ապրանք կը ծախեն, որ եւ խօսին նպարատուն տէրերուն, աս տէրերուն, որոնք շատ հանգիստ ձեւով կը ֆինանսաւորեն կոր մեր զինուորներու մահը։ Եւ AYF-ականները գացին Լոս Անջելեսի, Հարաւային Քալիֆորնիայի չորս կողմը տարբեր թղթիկներ բաժնեցին եւ գործունէութիւն տարին այդ առումով։ Եւ այդ բոլորը մենք մեր սոցիալական ցանցերով մեր համայնքին update կ'ընենք կոր, ինչպես նաեւ հոս, եթէ կ'ուզեն, կցանկանան ներկայանալ։ Լաւ, ես պիտի խնդրեի, որ մեր Օննիկը, եթէ կրնայ ատ երեկուայ ձեր սփռած վիդեոյէն Day One-ինը, եթէ կրնանք պզտիկ մաս մը դիտել, նախքան ատի, լաւ է, որ յիշեցուցիր Turkish Product Free Zone-ի աշխատանքը, ինչ որ Գլենդելէն սկսաւ քանի տարի եւ բոլոր շրջանները կ'ընէին։ Ուրախ եմ, որ ատիկա յիշեցուցիր, որովհետեւ մարդիկ, գիտես, երբեմն կը հարցնեն, ասանկ անհաւատներ երեւի։ Այս մէկ Turkish ապրանքը չծախելով կը կարծէք էկոնոմին պիտի կտրենք Թուրքիոն։ Կը խնդրեմ, որ ըսես իրենց, որ միայն ատիկա չէ նպատակը, իհարկե էկոնոմին չպիտի կտրենք, բայց ժողովուրդին մէջ ինչ տարածելու եւ այդ հոգեբանութիւնը բարձրացնելու մասին։ Կրնա՞ս ըսել։ Անշուշտ, բնականաբար մէկ բիբերի ջուրով խնդիրը պիտի վերջանայ, բայց հոս երկու կարեւոր կէտեր կան, որ պիտի յիշենք։ Առաջինը բարոյական առումով, մենք իբրեւ ազգ, իբրեւ համայնք, որեւէ ձեւով, նոյնիսկ ամենակիչ ձեւով մասնակից չենք կրնար ըլլալ մեր հայրենակիցներու, ինձմէ աւելի տարիքով պզտիկ երեխաներու սպանութեան, essentially, ամէն փամփուշտ, ամէն դրոն, որ մեր բանակին կը զարնէ, որ թուրքական այս, մանաւանդ այս պատերազմին, թուրքական ապրանքի վրայ customs-ի tax-երը, tariff-ները, այդ բոլորը ձեւով մը կ'աջակցեն ատոնց։ Եւ մենք որեւէ ձեւով չենք կրնար մասնակից ըլլալ, եւ եթէ ատի համոզիչ չէ բոլորին համար, կ'ուզեմ անդրադարձնել բոլորին Divest Turkey AYF-ի ծրագիրին, որ 2014-ին, եթէ չեմ սխալվիր, UC համակարգ, University of California համալսարաններու համակարգի մէջ AYF-ը հայ աշակերտական միութիւններու հետ համագործակցելով կրցաւ մօտ 80 միլիոն դոլար ներդրում քաշել Թուրքիոյ պետութենէն։ Եւ յետոյ մեր Հայ Դատի յանձնախումբները տեսան ասի, ոգեւորուեցան եւ AYF-ին հետ աշխատելով Քալիֆորնիայի նահանգի pension fund-ը, որ խնամակալի fund-ն է, ատոր մէջէն 600 միլիոն դոլար կրցանք ներդրում հանել։ Եւ այսպիսի քաղաքական քայլերը, երեւակայեցէք, եթէ մենք երթանք հիմա, ասենք, ուրիշ հաստատութիւն կամ ուրիշ նահանգ, եւ ըսենք, հա, մենք թուրքական ապրանք կ'առնենք, երթանք Իսթանպուլ, հանգիստ արեւին տակ կը պառկինք, բայց կ'ուզենք, որ դուք ձեր դրամը հանէք, քիչ մը տարբեր է։ So, մենք պէտք եղած այդ տնտեսական հարուածները տալու համար պիտի մենք մեզի մաքրենք եւ մենք մեր համայնքը ավելի ճիշտ ձեւով ներկայացնենք աշխարհի հանրութեան, այո։ Եւ եթէ այս վերջերս տեսաք շատ օրինակ, Սաուդի Արաբիան եւ ուրիշ երկիրներ Թուրքիոյ հետ քաղաքական խնդիրներու հետ տարակարծիք է։ Փոխած տարակարծիքներու պատճառով մենք կրցանք, իրենք կրցան բոլոր թուրքական ապրանքները վայրկենական մերժել եւ որեւէ մէկ ձեւով հայ նպարատան տէրերուն չի ազդեր, ժխտական ձեւով չի ազդեր, հայկական տարբերակներ շատ կան, ուրիշ տարբերակներ շատ կան, ասի միայն լուրջ քաղաքական եւ բարոյական խնդիր է եւ անշուշտ տնտեսական հետեւանքները կարեւոր են։ Այո, անպայման շատ կարեւոր են։ Իսկ աս ձեր ըսած բոլոր նիւթերը, որ կը խօսիք, մեր դիտողներուն կարելի է տալ website մը, որ երթան եւ ստուգեն եւ տեսնեն ձեր աշխատանքները, ծանօթանան աւելիով։ Եթէ բոլորը այցելեն ayfwest.org, ayfwest.org կայքէջը, մեր կազմակերպութեան մասին ամէն ինչ կրնան տեսնել, բայց եթէ կ'ուզեն ներկայ աշխատանքներու մասին, ամենաճիշտ ձեւը ըլլայ Facebook, Twitter, Instagram, ցանկացած միջոց, AYF West այցելեն եւ կը տեսնեն այսօր, վաղը, երեկ ինչ կ'ընենք, որ ինչ ըրած ենք եւ ինչ պիտի ընենք։ Մինչեւ քանի տարեկանի համար է AYF, ընկեր Արամ։ Մեր շարքերը կը բաղկանան 16 տարեկանէն սկսեալ մինչեւ 26 տարեկան։ 10 տարի կարելի է մնալ։ Այո, բայց նաեւ մենք հոյեշտակ կրտսերներու կամ պատանեկան միութիւնը ունենք, որ 8-էն 16 տարեկան է եւ նոյն ձեւով, նոյն կազմակերպչական, այսինքն մօտեցումով, ի տարբերութիւն ավելի դաստիարակչական եւ ավելի պզտիկ տարիքներու մեր հայրենակիցներու ծրագրուած աշխատանք կը տարուի հոն, բայց դեռ այդ ծրագիրը կայ եւ մեր ակումբները, մեր կեդրոնները ամէն օր, ամէն գիշեր բեղուն գործունէութիւն կայ, այո։ Վերջերս Zoom-ի վրայ բնականաբար, բայց դեռ տարիներու ընթացքին, այո։ Այո, մենք ալ կը յուսանք, որ աս COVID-ը քիչ մը շուտով թեթեւնայ, որ ամէն մարդ իր բնականոն ընթացքին վերադառնայ եւ անշուշտ AYF-ը։ Լաւ, ես պիտի խնդրէի, որ մէկ հատ կարելիութիւնը կայ, օրինակ, համար դուրս ելլենք եւ միւս տղոց տեսնուինք։ Մենակ դիմակս դնեմ։ Հաճիս, այո։ Ես դնելու կարիք չունիմ։ Այո, դուք, օքեյ, մեկ վայրկեան։ Հիմա կը փորձեմ բացատրել, յուսով ձայնը շատ խանգարիչ չի ըլլար։ Յուսամ լաւ կ'ըլլայ, վնաս չունի։ Բայց անպայման մեծ հաճոյքով հիմա ճիշդ մեր ծրագիրին մէջտեղն է, so, բաւական արդէն յայտնի դէմքեր միացան մեզի այսօր, օրինակ, Քալիֆորնիայի նահանգի սենատոր Անթոնի Փորթենթինոն, որ հիմա հոս է, խօսք պիտի առնէ, ինքը հոս է։ Նաեւ կան ուրիշ անձնաւորութիւններ եւ հոս Օ, Միտիան ալ կայ կարծես թէ։ Միտիան հոն է, եկած է։ Մամուլի տարբեր ներկայացուցիչներ կան, այո։ Այո, ինչ լաւ, ինչ լաւ։ Իսկ մեր ընկերներէն, օ, Facebook Live-ը կ'ընէք որ, հասկցայ։ Եթէ յարմարութիւն կայ մասնակցող 10 ընկերներէն, կարելի է, եթէ մէկ հոգին հետ խօսիլ, կ'ըլլայ, այլապէս կ'անցնինք մեր նիւթին։ Ներկայիս հիմա ծրագրի մէջտեղն են, չէ, իրենց քաշելը քիչ մը պիտի անհարմար կ'ըլլայ, բայց վնաս չունի։ Ես պիտի խնդրէի, որ Օննիկէն, եթէ կրնայ պզտիկ վիդեոյէն մի քանի վայրկեան մը ցոյց տալ, ընկեր Արամ թերեւս ներս երթաս նէ, օքեյ, վնաս չունի։ Մէկ հատ նայինք, դիտենք աս վիդեոն։ Again targeting civilian populations and infrastructure. Evidence of Turkey and Azerbaijan's mobilization had been reported for weeks prior to this latest act of belligerency, with Azerbaijan mobilizing reservists, commandeering civilian vehicles for military use, and Turkey's contracting and transporting of Syrian mercenaries to Azerbaijan. The carefully coordinated nature of the assault contradicts Azerbaijan's claims that it was retaliating to alleged Armenian aggression. Turkey has played an increasingly active and unprecedented role in supporting Azerbaijan's aggression, with Turkey's President Erdogan committing his full support to Azerbaijan and calling for the overthrow of the Armenian government. Azerbaijan is the only state, aside from Turkey, that promotes Armenian genocide denial and has openly declared the Armenians of the world to be the enemies of Azerbaijan. Azerbaijan has engaged in the destruction of some 28,000 Armenian cultural monuments in the historic Armenian territories it occupies. Government officials and media have encouraged and praised the killing of Armenians during peacetime and, quote, "sympathy for Armenians" and even false claims of Armenian heritage have been used by the government to discredit and silence its critics. Armenians express deep cultural and ethnic sentiments in regards to the Republic of Artsakh. The Azerbaijani administration has enacted a series of war crimes and ethnic cleansing agendas towards Armenians of the region and has launched large-scale military offensives various times with the intent to occupy Artsakh, commit ethnic cleansing, and achieve the overreaching goal of both Azerbaijan and Turkey to create a pan-Turanic regime. This military aggression against the Republic of Artsakh and the Republic of Armenia by Azerbaijan and its parent sponsor, Turkey, is even more condemnable since it was launched during the COVID-19 global pandemic. Azerbaijan is defiantly disrespecting the Secretary General of the United Nations' immediate call for a global ceasefire due to the threat of a coronavirus outbreak. As co-chair in the mediation efforts of the OSCE Minsk Group, we call on the United States to put a stop to Azerbaijani and Turkish attacks on the democratic republics of Armenia and Artsakh. Լսեցինք ընկերոջ ըսածները եւ ձեր, անշուշտ, պահանջքները։ Ինչքանով կարելի է իրականացնել այս պահանջքներուն հանդէպ պայքարը տեսնելով, այսինքն ազերիներն ալ իրենց կողմէ այնքան պայքար կը տանին, որ social media-ի վրայ, ինչքանով իրականութիւն կարելի է դառնալ։ Ադի կապ ունի մեզմէ, կապ ունի մեզմէ։ Մենք Արցախեան պատերազմին 1990-ական թվականներուն շատ այսպիսի ցածր զգացումներով, առանց եռանդով, առանց յոյսով, մենք կրցանք մեր հայրենիքը եւ մեր հայրենիքէն աւելի հողատարածք ապահովել։ Ատոր պատճառը յստակ էր, մեր պատրաստակամութիւնը եւ մեր միասնականութիւնը իբրեւ ազգ։ Հիմա նոյն հանգրուանի մէջ ենք, կը մնայ մեզի, որ այս վերջին տասնամեակներու բոլոր, բոլոր, բոլոր ռեսուրսները, որ մենք իբրեւ սփիւռքահայեր, մենք իբրեւ հայեր աշխարհի չորս կողմը կրցած ենք մեզի, մեր անձնական կեանքերուն կամ մեր համայնքներուն համար ապահովել, ուղղել վայրկեան մը առաջ դէպի հայրենիք եւ հայրենիքի պաշտպանման գործին ամէն մարդ ընէ ինչ որ կրնայ եւ միասնական ջանքերով։ So ատի մեզի կը մնայ, ինչքան որ կը տեսնանք որ արդէն ընթացքի մէջ է, բայց դեռ, դեռ, դեռ շատ, շատ աւելի ունենք ընելու, 1000-էն աւելի մեր զինուորներէն զոհուած են, մօտ 40 քաղաքացիներ իրենց կեանքը տուած են, եւ մենք անանկ հզօր բանակ մը ունենք, անանկ հզօր կամք ունին մեր ծառայողները, ըլլան բանակի մէջ կամ կամաւորները, որ մենք պիտի իրենց թիկունքին կանգնենք։ Բայց ատի չի նշանակեր, որ մենք կրնանք շունչ առնել։ Մենք 24 ժամ, 7 օր պիտի աշխատենք, մինչեւ այս հարցը հասնի իր վերջնական լուծումին։ Այո, well, դուք ալ մեր զինուորները անշուշտ անձնազոհ եւ առանց իրենց կեանքը մտածելու, իրենց ընտանիքները մտածելու, 24 ժամ, 7 օր հոն են ճակատի վրայ, դուք ալ այստեղի զինուորներն էք։ Այսինքն իրենց կողքին, իրենց թիկունքին այնքան աշխատանք կայ ընելիք, որ հիմա կ'ուզէի ատոր անդրադառնալ, cyber war-ի մասին կամ social media war-ի մասին ինչ կրնաք ըսել։ AYF-ը բան մը ծրագրած է, կ'ընեն, թերեւս ծածուկ, Facebook-ի վրայ կամ Instagram-ի, Twitter-ի վրայ կը տեսնենք, օրինակի համար, առանձին, առանձին մարդիկ, տղաք, այսօր օրինակ McDonald-ի նիւթը կար, McDonald-ը, որ ազերիական պզտիկ յայտարարութիւն մը ըրեր էր, աջէն ձախէն ամէն մարդ անկանոն ձեւերով, ես ալ իմ կարգիս, դիմեցինք քանի տեղ եւ այդ յայտարարութիւնը վար առնուեցաւ։ AYF-ը աւելի organized այս ազերիական bot-երուն յարձակողական աշխատանք կ'ընէ՞, որ բան մը կայ ատոր առնչութեամբ։ Ազրպէյճանական եւ Թուրքիայի PR-ի մեքենան շատ, շատ հզօր ձեւով ստեղծուած է տարիներու ընթացքին։ Այո։ Դժբախտաբար մենք շատ ետ ենք այդ պայքարի մէջ, ռազմաճակատ չէ ասի, որ նոյնիսկ տարբեր level-ի վրայ սկսենք, նոյն արդիւնքը կրնանք ունենալ կամ յաղթանակած կրնանք ըլլալ։ Մենք պիտի կտրուկ գործեր տանենք եւ աշխատանքներ տանենք, եւ AYF-ը իր անպայման իր մասն ունի ատոր մէջ։ Մենք յատուկ յանձնախումբ քով քովի բերած ենք տարբեր մասնագէտներով եւ մենք բնականաբար Հայաստանի տարբեր ընկերութիւններու, մարմիններու հետ կը համադրենք այս աշխատանքները։ Բաներ կան, որ կրնամ բացատրել, որ մենք շատ աւելի մեր AYF-ի ջանքերով շատ աւելի լաւ հասկացողութիւն ունենք, որ ինչ միջոցներ կը գործածենք որ եւ այդ միջոցները ինչպէս կրնանք կասեցնել։ Եւ մի քանի յաջողութիւն ունեցած ենք, հիմա hashtag-ներու վրայ analysis կրնանք ընել, կրնանք մենք տեսնել, որ երկիրներէն կու գան որ աս բաները, որ ընկերութիւնները եւ այլն։ So աս network-ը մենք բացայայտած ենք եւ կ'աշխատենք որ հիմա այդ բոլորը իջեցնելու, բայց բնականաբար դժուար է, որովհետեւ ատոր կողքին կան յարձակողական եւ այլ գործունէութիւններ, որու մասին չեմ ուզեր անդրադառնալ, ոչ ալ կրնամ անդրադառնալ, բայց վստահեցնեմ, ով որ պէտք ունի AYF-ի մէջ կամ AYF-էն դուրս, իր աշխատանքը կը տանէ որ 100% ամէն ճակատներու վրայ, ռազմական ճակատի վրայ, առցանց ճակատի վրայ, ամէն տեղ։ Այո, այո։ Միայն կ'ուզէի նշել, որ AYF-ի կամ ընդհանրապես բոլոր մարդոց ըրած աշխատանքները ամէն մարդ volunteer կ'ընէ։ Չնայած որ մեր թշնամին, ըսածին պէս ընկեր Արամին, 10-15 տարի է, որ աս ծրագիրը պլանաւորումը ըրած է եւ հայութեան, հայկականութեան, Հայաստանի, Արցախի նկարագիրը կեղտոտել փորձած է ամբողջ շատ երկիրներու մէջ, եւ մենք ատոր դէմ կը պայքարինք որ հիմա։ Ես պիտի խնդրէի մեր դիտողներէն, որ միանան, խումբերու միանան, professional group-ներու միանան եւ օգնեն ամէն կողմէ, որ բոլոր ոլորտներու վրայ մենք կարենանք մեր ծրագիրները յաջողցնել եւ այդ յարձակումները կասեցնել քիչ մը, թեթեւցնել։ Պէտք չէ զգացական ըլլանք, չէ՞, ընկեր Արամ, ի՞նչ կը կարծես։ Զգացական մօտեցումը քիչ մը կը խախտէ կոր բանականութեան։ Եթէ նշմարէք, արդէն շատ խօսք եղած է ասոր մասին, Ադրբեջանական եւ Թուրքիոյ հիմնական PR-ի յաջողութիւնները տեղի չեն ունենար կոր, երբ որ ուրիշ ազգութիւններուն կարծիքները կրնան փոխել։ Իրենց ամենամեծ յաջողութիւնները տեղի կ'ունենան, երբ որ մեր հայրենակիցներուն հոգեբանութեան հետ կրնան խանգարումներ եւ բաներ ունենալ։ Այսինքն, այդ վիդեոները, որ կը տեսնանք, մեր զինուորները զոհուած, կամ ժամերը, որակը, լուրերը, որ կը ստանանք, որ այսինչ այս գիւղը մենք կորսնցուցինք, այս ամէնը շատ աւելի ադրբեջանական եւ թուրքական PR մեքենայի կողմէ եկած տեղեկութիւններ են, որ 90%-ը նոյնիսկ իրականութեան հետ որեւէ ձեւով չի համապատասխանիր։ Եւ ատոր նպատակը ան է, որ մեր հայրենակիցներուն զգացումը դէպի շատ աւելի վտանգաւոր տեղ տանի, որ յոյս չունինք, բայց ատոր հակառակ, ատոր պատասխանը միայն մեր գործն է եւ մեր պատրաստակամութիւնը, որ մինչեւ վերջ երթալ, ամէն ինչ պատրաստ ըլլալով զոհաբերելու, ի շահ մեր ազգին եւ հայրենիքին։ Եւ ատանկ ալ բոլորս կը մտածենք որ այսօր, եւ ինչպես նշեցիք, այս պատերազմը շատ տարբեր է համեմատած նախկին բոլոր մեծ խնդիրներուն, որ տեղի ունեցած են Հայաստանի մէջ, որտեղ մենք վայրկեան առ վայրկեան տեղեկութիւններ կը ստանանք, որ հիմա Telegram-ի միջոցով, Twitter-ի միջոցով, տարբեր միջոցներով մենք կրնանք որ այս բոլոր տեղեկութիւնները վայրկեան առ վայրկեան առնել եւ ատի մեր հոգեկանին շատ կ'ազդէ, որ մեր ուղերձը կամ մեր խրատը, մեր կոչը մեր համայնքին, որ այո, հետեւեցէք լուրերը, տեղեակ պահեցէք ձեզի, բայց ատի չի նշանակեր, որ պիտի ազդէ մեր գործելաոճին։ Իմ ամենամտերիմ ընկերներէն մէկ հատը, Բենիամինը, ինչպես նշեցիք, զոհուեցաւ, եւ այդ լուրը ինձի համար շատ դժուար է ընդունիլ, բայց ատի ինձի միայն կը քաջալերէ, որ իմ աշխատանքս դէպի աւելի միւս քայլը, աւելի արդիւնաւէտ քայլը տանիմ եւ միացած իմ ընկերներու կողքին եւ իմ հայրենակիցներու կողքին։ Այո, այո, շատ ճիշդ ըսիր, պէտք է աւելի կեդրոնացած ըլլանք եւ զգացումով չմօտենանք, զգացական չըլլանք։ Լաւ, հիմա նախքան վերջին հարցումը հարցնելս, հոս մէկ հատ հարցում ունինք։ Ընկեր Փիրակը կը հարցնէ. This hunger strike mainly has demands of the US government, but what of the Israeli government? AYF held a protest outside the Israeli consulate, just on the street from the federal building, in the same building as the Azerbaijan consulate recently. But any plans other than that? So, հիմա ներկայիս Իսրայէլի հետ նաեւ Հայաստանի իշխանութիւնները կը փորձեն որ դիւանագիտական քայլեր մեկնարկել, ատոր համար, ինչպես կը նշմարէք, որ շատ այդպես ճնշում չենք դներ, որ առիթ կու տանք, որ Հայաստանի Հանրապետութիւնը իր գիտցած ձեւով այս խնդիրին ետեւէն իյնայ։ Հայ Դատի մեր յանձնախումբը հոստեղի դեսպանի հետ հանդիպեցաւ, որովհետեւ AYF-ը ցոյց կազմակերպեց եւ որտեղ ատկէ առաջ չուզեցին մեզի հետ հանդիպիլ, բայց մեր ցոյցի մասին լսելու հետո հանդիպում կրցան ունենալ եւ յոյս ունենք, որ քիչ մը դրական քայլեր կրնան ունենալ, բայց Իսրայէլի, նոյնիսկ Hungary եւ այս միւս երկիրները, որոնք կը զինեն որ Ադրբեջանին, իրենք պատասխանատուութեան պիտի կանչուին օր մը։ Այսօր ներկայիս այս Ամերիկայի, Ռուսաստանի եւ Ֆրանսիայի տարբեր պետութիւնները, որ երեք համանախագահներն են OSCE Minsk Group-ին, իրենց մէ պահանջել, որ ընեն ինչ որ ճիշդ է, շատ աւելի կարեւոր է մեզի համար այս ներկայ հանգրուանին, մանաւանդ Ամերիկայի ընտրութիւններուն դիմաց։ Իսրայէլի Հանրապետութիւնը անմեղ չէ, ոչ ալ անմեղ կը համարենք եւ մեր բոլոր ծրագիրները ատոր հետ կապուած, համադրուած մեր համայնքին հետ, համայնքի տարբեր կազմակերպութիւններու հետ, պիտի մօտ օրէն տեսնանք։ Բայց հիմա Իսրայէլի դրոնին պատասխանը ամէն օր ցոյց չընելն է, ընդհակառակը Հայաստանի մէջ մեր դրոնները արտադրելն է, որ արդէն կը տեսնաք, որ լուրեր կան, որ շատ դրական այդ առումով, որ այսպես մտածուած, աւելի զարգացած եւ ուսեալ գաղափարներ տեղի կ'ունենան, որ եւ մենք ալ կը փորձենք, որ մեր մասնակցութիւնը բերել ատոնց։ So, գործը շատ է եւ հետեւաբար ընելիքները շատ են, այս պատերազմը նոյնիսկ այսօր վերջանայ, խաղաղութիւն տիրէ տարիներով, տարիներով, այս նոյն թափով, նոյն եռանդով պիտի շարունակենք, որպէսզի այսպիսի խնդիրներ չկրկնուին ապագային։ Այո, այո, միայն նեղութեան պարագային չէ, որ պէտք է միասնական ըլլանք, պէտք է հզօր ըլլանք։ Մեր հզօրութիւնը միասնութեան մէջ է եւ ուրախ եմ, որ ատիկա կրկնեցիր, որ Հայաստանի մէջ ալ նոյն ձեւով աշխատանքներ կան։ Նախքան փակելը, դժբախտաբար մեր ժամը իր աւարտին կը հասնի եւ կ'ուզեմ ալ քեզի թողնել, որ երթաս միանաս ընկերներուդ։ Վերջին մեսեջդ ի՞նչ է, ընկեր Արամ, ի՞նչ կ'ուզես ըսել մեր երիտասարդ դիտողներուն։ կամ մեր ժողովուրդին ընդհանրապէս, որպէս երիտասարդի պատգամ։ Հայ երիտասարդը այսօր, ինչպէս մեր ազգային պատմութեան ողջ ընթացքին, միշտ առաջնագիծի վրայ է, ըլլայ ռազմաճակատի վրայ, ըլլայ Սփիւռքի մէջ, ըլլայ մեր համայնքի տարբեր գործողութիւններու մէջ, հայ երիտասարդը այսօր պատրաստ է զոհել ամէն ինչ յանուն հայրենիքի եւ ազգի։ Եւ բոլորս իբրեւ հայեր, եթէ կ'ուզենք, որ մենք ապագայ սերունդներ ունենանք, որոնք հայ են, այսօր շատ ճգնաժամային եւ պատմական ժամանակաշրջան է։ Մենք ամիսներ, տարիներ յետոյ պիտի նայենք այս ժամանակաշրջանին եւ մենք մեզի պիտի հարցնենք, թէ մենք ինչ ըրինք։ Յուսով այդ հարցին պատասխանը մեզի արժանապատուութեան խլող պատասխան չըլլայ, ընդհակառակը, մեզի հպարտացնող պատասխան ըլլայ, եւ հետեւաբար կոչ կ'ընենք բոլորին, որ թիւ 1, ինչ նիւթական միջոց կրնան տրամադրել հիմնադրամին, Armenia Fund-ին, ընեն վայրկեան մը առաջ, ըլլայ ամէն օր, ամէն ամիս եւ շարունակաբար, մինչեւ վերակառուցենք մեր հայրենիքը, վերակառուցենք մեր հայրենիքի ստացած բոլոր այս վնասները։ Ադի մեկ։ Երկու, մենք կոչ կ'ուղղենք բոլորին այցելեն anca.org/alert կայքէջը, մանաւանդ եթէ Ամերիկայի քաղաքացի են, որպէսզի իրենց քաղաքական ձայնը բարձրացնեն։ Հացադուլներ, ցոյցեր, բոլորը շատ լաւ են, բոլորն ալ ազդեցիկ են, բայց միայն կ'աշխատին, երբ որ մեր համայնքը քով քովի գայ եւ մէկ ձայնով, մէկ բռունցքով մեր պետական գործիչներուն իրենց պահանջները ներկայացնեն։ Եւ երրորդ, ամենակարեւորը, ինչ որ մենք կրնանք ընել, պիտի ընենք։ Ոչ թէ վաղը, ոչ թէ քիչիկ յետոյ, այսօր, վայրկեան մը առաջ ամէն մարդ պիտի իր կարողութիւնները տիրապետէ եւ գիտնայ ինչ է, եւ հետեւաբար այդ կարողութիւնները իրագործէ յանուն մեր ազգի եւ հայրենիքի պաշտպանութեան աշխատանքին, եւ ատկէ յետոյ մեր հայրենիքի եւ ազգի բարելաւման եւ վերակառուցման աշխատանքին։ Այսօր որեւէ մէկը իրաւունք չունի ինքզինքը հայ կոչելու եւ ազգային աշխատանքի մէջ 100% մղուած ըլլալու, ըլլայ սոցիալական ցանցերու վրայ, ըլլայ անձամբ ներկայանալով, տարբեր միջոցներ կան, եւ բոլոր միջոցները, որ իւրաքանչիւր հայ կրնայ դիմել, պիտի դիմէ, որպէսզի մենք ոչ թէ մինակ յաղթենք, այնպիսի ձեւով յաղթենք, որ ապագայ սերունդներու համար խաղաղութիւն եւ ապահովութիւնը ապահովենք։ Ապրիս, կեցցես, ինչ ալ աղուոր բաներ ըսիր։ Նախքան վերջացնելը, ընկեր Արամ, մէկ հատ հարցում ունինք հոստեղը, եւ ես ալ իմ կողմէս պիտի ըսեմ, որ դուք բոլորդ ալ համալսարանական տարիքի կամ գործերու տէր երիտասարդներ էք։ Ինչպէ՞ս այս մէկ շաբաթը կրցած էք այսօր գալ։ Շատեր իրենց գործին են, իրենց դպրոցն են, բայց դուք զոհած էք ատիկա եւ այսօր հոն էք։ Մենք մեր օրուայ ընթացքին մենք մեր դասերը կ'ընենք, որ մեր շատերս տունէն կ'աշխատինք կորոնավիրուսի պատճառով, եւ ատոր համար միայն 10 հատ ընկեր կը մասնակցի, որ չէ թէ AYF-ի 500 ընկերներէն 500 հատն ալ մասնակցած կ'ըլլային, եթէ կրնային այդ բոլոր դասաւորումները ընեն կարճ ժամկէտի մէջ։ Բայց մենք այդ զոհողութիւնները որեւէ բան չեն։ Ես հիմա գործս ձգեմ, դասս ձգեմ, այդ բոլոր բաները մեզի համար երկրորդական են, որովհետեւ այս պատերազմական օրերուն այդ բոլորը հեչ կապ չունին։ Մենք միշտ ժամանակ ունենք մեր դասերը սորվելու, լաւ աշխատանք գտնալու, եթէ մէկը խնդիր ունի եւ AYF-ին ծանօթ է, դե գիտեմ միշտ AYF-ը այդ դուռերը միշտ բացած է մեր անդամներուն համար եւ մեր հայրենակիցներուն համար, որոնք դիմած են մեզի, այդ օգնութիւնը միշտ կայ։ Հատատի խաղաղ պայմաններու համար խօսակցութիւն է։ Այսօր մենք մարդիկ ունենք, որ իրենց տուներուն վրայ լոներ կ'առնեն, որ օթոներ կը ծախեն, որ իրենց բաներ կը ծախեն, որ մինակ օգնած ըլլալու համար։ Չեն ալ գիտեր այդ դրամը ուր կ'երթայ, որ ինչ կ'ընէ, որ, բայց ամէն մարդ այդպիսի զոհաբերութեան համար պատրաստ պիտի ըլլայ։ Եւ AYF-ն ատոր մէ բարձր չէ, ճիշտ նոյն ձեւով, եթէ ոչ աւելի, պիտի պատրաստ ըլլայ ամէն ինչ զոհելու։ Բայց հիմա ներկայիս բարեբախտաբար կրցած ենք անանկ մը դասաւորել, որ հոստեղի ընկերները որեւէ մէկ ձեւով տունէն, դասէն, բանէ մը չեն հեռանար, որ միայն մէկ շաբաթ հոս կը պառկին, որ եւ ճաշ չեն ուտեր, որ եւ մեր այդ դրամը, որ չենք ծախսեր, որ ճաշի վրայ, արդէն Armenia Fund կը ղրկենք։ Donation, ապրիք, ապրիք։ Իսկ վերջին հարցումը որ կար, ներկայիս երիտասարդական այլ կազմակերպութիւններու հետ կը գործակցի՞ AYF-ը։ Մենք մեր համագործակցության համար մեր դուռերը բաց են բոլորի համար, Հայաստանի Սփիւռքի պաշտօնակատարի գրասենեակը եւ իր ներկայացուցիչները տարբեր խումբեր քով քովի դրած են, տարբեր անհատներ մեզի հետ կապուած են, եւ տարբեր կազմակերպություններ կան, որոնք մեզի ծանօթ են, մեզի նոր ծանօթացանք, բոլորի հետ կը համագործակցենք կոր, բոլորի հետ կը փորձենք կոր համադրել ամեն ինչ, որպեսզի ավելի արդյունավետ ըլլայ մեր ջանքերը։ Եթե AYF-ը շատ լաւ է ցույց կազմակերպելու, թող AYF-ը ցույց կազմակերպէ, եթե Հայ Դատը շատ կարող է մեր քաղաքական պատգամը լսելի դարձնելու պաշտոնյաներու հետ, քաղաքական գործիչներու հետ, թող իրենք ադի ընեն եւ ամեն մարդ թող իր կարողություններու սահմանում իր ընելիքը ընէ։ Մենք ադոր համար համագործակցությունը եւ համընտրելը մեզի համար դարձեալ ավելի կարեւոր է այս օրերում։ Ապրիս, իսկապէս, արդէն ըսելիքս դուն ըսիր, ես մեր ժողովուրդին ալ պիտի ըսէի, որ սիրելի ակնդիրներ, շատ կարեւոր է, որ բոլորս նոյն էջի վրայ ըլլանք, նոյն ձեւով մտածենք եւ ընկեր Արամին ըսածին պէս, ամէն մարդ իր մասնագիտութիւնը թող ընէ, ինչ կարողութիւն ունի, ադիկա թող ընէ, մէկս միւսէն լաւ չենք, մէկս միւսին զրպարտելու կամ չարախօսելու կարիքը չկայ։ Հիմա այս օրերուն բոլորս ալ ըլլանք ազնիւ եւ իրարու հանդէպ համբերատար, նպատակը մէկ է, հայրենիքը տագնապի մէջ է եւ մենք հոս ենք միայն, միայն մեր հայրենիքին եւ զոհուած եւ հիմակուայ մեր բանակին նեցուկ կանգնելու, միայն ու միայն։ Ընկեր Արամ, շատ շնորհակալ եմ, որ այս մէկ ժամը տրամադրեցիր, շատ ապրիս։ Ընկեր Արամը, ես մոռցայ ըսելու, որ ընկեր Արամը Ամերիկա ծնած է եւ այս է իրեն խօսած հայերէնը։ Պատկերացէք, եթէ մեր երիտասարդները այսօր ասոնք են, ապագայ մեր ղեկավարները ինչ պիտի ըլլան։ Ղրկեցէք ձեր երիտասարդները, թող միանան խումբերու, AYF-ին, ուրիշ խումբերու, չի տարբերիր, որ բոլորս միասին ավելի հզօր կ'ըլլանք, ավելի ուժեղ կ'ըլլանք։ Շատ շնորհակալ եմ, ընկեր Արամ, ձեզի կը մաղթեմ յաջողութիւն, մենք ձեր ետին ենք, պիտի հանդիպինք արդէն վաղը միւս օր, եւ ձեր միւս ընկերներուն ալ շնորհակալութիւն ըսէք մեր կողմէն։ Պիտի ուզէի, որ պզտիկ խօսք մըն ալ մեր զինուորներուն ըսես, ճակատը եղող զինուորներուն, երիտասարդի քու խօսքդ ըսես։ Հետ նայելու կարիք չկայ, տղեկ ջան, մենք ձեր թիկունքին ենք, մենք ձեր կռնակին ենք եւ անելու ենք ինչ որ պէտք է, որպեսզի դուք կարողանաք անել ամենակարեւոր գործը, որեւէ հետ քաշելու կարիք չկայ, հիմա ժամանակն է, որ դուք մեզի առաջնորդեք դէպի վերջնական հաղթանակի։ Ապրեք, ապրեք, բոլորդ ալ շատ ապրեք, ողջ մնաք, առողջ մնացեք եւ կրկին կը տեսնուինք, ընկեր Արամ, երեւի կիրակի օր ցոյցի ժամանակ, քայլարշաւի ժամանակ կը մօտենանք։ Վարձքերնիդ կատար, շատ ապրի։ Յաջողութիւն բոլորին, շատ Բոլորին ալ, բոլորին ալ։ Սիրելի ակնդիրներ, շատ շնորհակալ ենք, որ այսօր կրկին միացաք եւ յուսամ, որ ընկեր Արամէն բաւական բան տեղեկացաք եւ չէք զլանար ձեր սփորթը եւ, ինչպես ըսինք, բոլորը ձեր սահմաններուն մէջ ինչքան կրնաք, ըրէք ինչքան որ պէտք է։ Չզլանաք, եթէ երեկ նուիրեցիք, այսօր ալ նուիրեցէք։ Եթէ երեկ մի հատ աշխատանք ըրիք, վաղն ալ ըրէք, այսօր ալ ըրէք։ Աշխատանքը չպիտի վերջանայ։ Մինչ գալ շաբաթ կրկին կը տեսնուինք, բոլորիդ կը մաղթեմ առողջ եւ լաւ շաբաթ։ Չյուսահատիք, պիտի յաղթենք, յաղթելու ենք։ Բարի գիշեր։